caan, lungre a theih lio caan, khua a muih lio caan a si bantukin kan chim sual, kan rel sual, kan palh sualmi um sual si cun Bawi Jesuh min in rak kan ngaithiam te u timi kha biahmaiṭhi ah chim ka duh i Laimi tampi he zei ruangah dah kan nun lio ah i dawt loin kan nun lio ah kan thang kan i chiat i kan nun lio ah kan i soi i kan thih ni ah hin ruak he US hoi hna cu motor tlum lo bak in kan i thlah hna i cucun biakinn tlum lo in kan i chuah hnawh hna timi hi ruah ngai hau nan ruat cio lai timi hi ruahnak ka ngei e tuzan caan zongah cucu kan zapi te i ruah ding ah chim ka duhmi si. Ka bia sau sual sila vun ka ngaithiam u mifim hi bia saupi in chim bal lo bia tawi tein chim ti na tikhan rungtlang au thawng cu nan kan theih bantukin nan comment tete zong khan rak rel lengmang e zei ruang dah Hakha hi mifim um hnga lo mihrut lawng te hrut hnga tiah nan timi te zong kha ka hmuh pah lengmang e atu chan ah cun ngakchia le mihrut lawng na hin biahman nan chim ti si biahman theih nan duh ahcun rungtlang au thawng han rak kan ngai lengmang u timi zong kha van in sawm chih hna e e Voikhat cu ar khan phu in an tlonnak ah khan an hawinu te kha ar, ar an hawinu te kha rul nih cuk ti si. E a va kiar i zei dah cang tiah rul nih ka cuk i ka thi ko lai ka celh bak lo ka ke zong he a phing dih cang in na si hnga ti ah mah cu rul cuk cu a sabai khang chawnh sual le tiah kam khan i thawn din te ar dang kha mah khan a ngaihchiatmi kha le a lungfahmi kha rul nih a cuknak hma kha si lo. Sinain a hawile nih an zamtak dihmi zeihmanh an rel lomi an hramh lomi kha a ngaihchiat celh bak lo ti si. Cun a kawile na kan zamtak cu tiah lungkua amah te lawng va kal i lungkua chung khan aa din ti si. Mah lio khan vam he te kha rak rai kha nan hawinu rul nih a cukmi kha a celh bak lo lungkua chung ah um ko kha zeitin dah si hnga nan bawm kho hnga maw tiah an i zoh hna ah kan bawm kho le lo kan i manh lo ti kha si. A voi hnihnak kha ra ṭhan i ah a dam deuh ngai cang natein rawl ei awk ngei lo zeitin dah si hnga tiah an ti ṭhan. Ah ti ti liomi zong an um fa zohkhenhmi zong kan um i lungkua zong cu a va hlat ngai i caan kan ngei lo ti si. Bawmh caan khan ngei ko bawmh duh zong ah khan bawmh kho ding an si ko na te khan an i manh hna lo a hawi la kha mah va te kha rak ra ṭhan i tari na pek ṭhan mi hna pakhat cu kha nan hawinu rul nih cukmi kha a dam deuh cang kan ti hna lio ah khan rawl ei awk ngei ti lo nan bawm duh lo atu cu a thi cang ti si. Mah khan nan i zoh i ah a thih cang ahcun tiah an ngaih kha chia tuk an tom in va kal le lungkua chung va zoh i a ruak kha rak um ti lo. Ca pakhat te an hmuh ta. Cu ca chung in hmuh tak mi te cu zei si ti ahcun rul nih a ka cuk i ka fah lio khan na kan bawm duh lo. Cun a dam cang ti thawng nan theih zong khan rawl zong rak kan pe duh lo. Ka thih hnu i zei nan rak ka thih hnu i lungkua chung nan rak ka ca zeihmanh ṭhathnem ti lo nan rat le rat lo kha zeihmanh aa ṭhu ti lo. Zei ruang dah mah tluk na kan dawt cun ka nun lio fahnak in lio khan na kan bawmh lo. Ka rawl ṭam lio khan ya ti le rawl zong na rak kan chanh ta lo. Atu nan ratmi he zeihmanh ka ca santlaihnak ti lo ṭhathnemnak zong ti lo tiah leh ca te kha ṭial ta ka chiah ta ti si. Caṭialtu pa nih mah kha minung human moral kong kha ṭialmi si. Eh, caṭialtu nih a ṭialmi kha Mirang pa ca zong ah sai a hlei in Laimi ca a sai. Laimi he kan nu le kan pa ni lio zong kan chawn hom hna lo an thih hnu ah an hmanthlak zoh ti hna he kan ṭahmi khi santlai ti lo. Malaysian vanlawng a zuang e a kiar ti lo an ti he an kawlmi kha Laimi mitthli pakhat man tla lo zei ruangah kan chungkhat zong an si lo kan theih hngalh zong an si lo. Sihmanhsehlaw Laimi le Laimi kan nun chungah he kan i sual sak na caan ha kan i phawt kei hoi na cu ka hmanthlak na kha nan phawt i a tang ah khan cachia ru tor nan ṭial sinain ka kher lo mu ma kha zeicah cun kanmah le kan sining a thei cu pakhatnak keimah ka si pahnihnak ka nupi si pathumnak ka fale an si a thei bikmi cu Pathian si cun zei nan va ṭial kha ka kher mi si lo sinain ka chim duhmi cu kan nun chungah ha kan i thangchiat hna kan i sawhchih hna kan i soi hna atu zongah minung chungkhar nih kha zan in it thaizing ah khuan ruahmi khi tampi ve lai. Kan hawikom he rawl kan ei ṭi lai, lo kan kal ṭi lai, kan i nuam ṭi lai, an chun mang kha tampi lai. Sihmanhsehlaw ruah lo pi in vanchiatnak Solomon nih chim bantukin vanchiatnak timi cu nga paih ah awkmi le Varap ah foihmi bantuk si ti ca khan vanchiatnak kha zeitik kan ton lai kan thei lo ti Solomon nih vawlei cung fim bikmi Solomon nih mu. Cu tikah vanchiatnak timi kha an cungah a tlak tikah thaizing nunnak kha an hmu manh ti lo. Mah lio caan ah khan an nun lio khan minung zeizah nih dah nan dawt hna timi kha question khuami zong nih a hal. Cun nai ah kan fa kan nau Rungtlang kahdohnak a chuah tikah minung zeizat nih dah an kan liam tak mu atu kan hnulei dirmi hna zong kan pathum te khan i tel mu. Kha an nun chung kan daw hna ma an nun chung an herhmi kan pe hna ma timi kha question si. Khenglawt a ṭhut lio ah zeiti ralbawipa nih chimmi kha sau cang kha nan i cinken ko lai dah ka ti laimi cu biak nih cinken ngai ti. Fang 50 nan kan pe ka ti lo, fang 20 nan kan pek ti lo, fang nga zong rak kan pe ko nga duh ti. Dollar fang khat te zong rak kan pe nga duh. Kan nih cu coffee plastic tho khat te khi minung pathum kan i cheu ti. A herh cun panga zong kan i cheu ko ti. Nan ca fang khat kha zeihmanh si lai lo natein kan nih ralkap ca cun fang khat tin coffee pahnih pathum cawk ngahmi kha minung pahra hlei ngai cheu kho si. A ṭhahnem tuk tiah a chim bal keng lot nih mu. Amah zong herh cun rak ṭhu ṭhan te lai. Ha mah ca cun kan thih hnu ah kan i ngaihchiatpi nak kan nun chungah aa bawm ding kan si lo ma? Kan nun chungah kan herhmi a bawm ding kan si lo maw timi kha Bawi Jesuh zong nih rak chim ciami si. Bawi Jesuh khi Matthai nih a kong khi pakhat pahnih tiah a ṭial le pasarihnak a ṭial le 25 nak a ṭialmi kha lo ti lo. Matthai pasarih khan cun Bawi Jesuh nih zeitin ti ka min in thawngṭha nan chim a ṭha, ka min in khuachia nan ṭhawl hna, ka min in khuaruahhar thil nan tuah. Sihmanhsehlaw ni hmanung ni ni hmanung ni ahcun aho nan si kan hngal hna lo tiah kan ti te hna lai ti cu amah lila nih kan ti te hna lai ti cu Ni hmanung ni ti cu amah Bawi Jesuh kha Judah min ra ti lai lo. Bethlehem pa Laz bantuk khan ra ti lai lo. Zei na ra cang lai? Siangpahrang thum in ra cang lai. Mah ni ah khan Bawipa, Bawipa, kan, na min in khuachia kan ṭhawl hna, na min in mizaw kan damter hna, na min in khuaruahhar thil kan tuah, na min in thawngṭha kan chim, nan ti te lai natein aho nan si kan hngal hna lo, kan ti te hna lai tiah Bawi Jesuh nih ti. 25 nak khan zeitindah peh ṭhan? Kha Bible cathar an rel tikah dawtnak nan ngeih tikah hin zumtu a simi nan unau hna sinah a hlei in nan ngeih lai timi kha Pathian nih ṭha tein Bible cathar a kan ti. Matthai 25 han ah khan cun Bawi Jesuh nih ka rawl ṭam caan ah rawl na kan pek i ka ti hal caan ah ti na kan pek i mising ka si caan ah khual ka si caan ah ṭha tein na kan conglawmh. Thong ka tlak tikah na kan len, sizung kum tikah na kan len. Mi tampi nih zeitik ah dah thongtla pa cu na si, zeitik ah dah mizaw cu na si tiah nan khuaruahhar te lai. Sihmanhsehlaw brother timu mirang ca khan cun ka u ka nau hna caah thil hmete nan tuah hme ka cungah nan tuah si tiah siangpahrang pa nih an ti te hna lai ti siangpahrang cu amah Pathian rak si. Cucaah cun nihin ni caan ah ral atu mi hna hi mi zeidah an si timi kha voi hnihnak ka rak peh te lai te. Ral atu mi hna hi mi zeidah an si, zei ruang dah an tuk timi zong kha voi hnihnak ah ka rak peh te lai. A donghnak bik ah pakhat te chapchih ka van duhmi cu zeidah si tiah cun siangpahrang pa kha ka ram chung minung hi dawtnak an ngei ma ngei hnga lo, zeidah an thinlung phorh rawh hnga tiah thil chia pi a hruk in khua khan aa chok. Changreu zuarmi kha changreu va hal hna i hi bantuk misifak nih hin hmailei zongah kan dawtnak a theih hnga ding zong khi selaw kan cham khawh hnga ding zong selaw ti zeihmanh an pe lo. A va kal ṭhan i ruah sur lakah na inn ah tuzan zan khat te ka dawr kho hnga ma ti hna i dawrnak zong khan pe lo, zeihmanh an rel lo. Siangpahrang a si cu rak thei hna selaw ma kha changreu zong an pek hnga, dawrnak zong khan pek hnga. Kan hnu le ka chim cang kha Dr. Cung Lian Hop nih Henry Van Thio kan khua ra i biatawi chimnak a kan hal le kan pe duh lo ti cu mu. Thau ah sihmanhsehlaw Henry Van Thio cu duty ah tamara a si te lai cu rak thei selaw cu le vok zong kan thah lai ti cu maka kan lungput si cu minung kan lungput. Sinan mah siangpahrang pa kha rawl ei khawh ciammam nain khuami vialte kha siangpahrang ṭhutdan cung cun ṭhu i an va kal tikah cun a hmai hmanh khap ti lo. Ya kan khua rak i chokmi mi sifak kan rak ruahmi kha siangpahrang pei si ko hi timi kha a hmai hmanh khap ti lo. Cucaah cun cuzan chan ah Laimi a rak kan ngaimi vialte Rungtlang au thawng ah a kan lengmi vialte ngaihchiatnak kan ton ni lawng a mitthli tlami si loin kan nun chung te inn le lo a kaltak i kan ralkap hna ramlak ah riakmi hna an siah cun thih ṭi ah inn le lo zam tak i a rak in fuhmi hna a rak in fuhmi hna nan hmuhmi hna zong siah Kan zapi te hi a hlei in hi ral kan tuk chung vialte harnak hi kan inn chung vialte ah hin aho hmanh a mit aa chinhmi salon aa bawmmi.